Mak Datuak, iyo, bana. Mak Datuak juo nan ambo imbau. Tapi sungguahpun Mak Datuak surang nan ambo imbau, sipek jo bana ka mangkek sagalo nan tasabuik tadi. Iyo, tapetang kato pulang jo urang ka mangkek Mak Datuak. Bagini di ambo, adi dek badaleh kato dek bansa, apo bana lah misalnyo. Baumpamo urang maningkek janjang, dari satingkek nandak ka duo tingkek. Tantang tingkek nan partamo tantang ruang wakatu. Karandak alah buliah, pintak alah balaku. Alah basarah pulo tantang itu. Bakini tantang tingkek nan kaduo, manuruik pasanan biaso. Kakalo kito barundiang di adapan niniak jo mamak, tantu babawaan taratik jo majelik. Bapii balelo jo karenanyo, malah ruponyo, diunjamkan lutuik nan duo disusun jari nan sapuluah, ditakuakkan kapalo nan satu diangkek tangan, dilewakan dengan sambah diuntunkan dengan kato, taratik sambah di manuan. Tantang taratik jo majelik lai samo kito pakai. Tantang sambah junjuang tinggi jambah gadang, nan ambo mintak rila jo maaf. Tantang tangan nan baangkek, jari nan basusun, di mamaso kito bawa. Ini mukasuik sajo nan ka basampai, karandak buliah pintak balaku. Sado tu panjang lo, Mak Datuak. Alah sampai, Kapalo Mudo? Insya Allah, gitu. Maruponyo Kapalo Mudo maimbau ka mangkek ambo, tapi sungguahpun ka mangkek ambo, Kapalo Mudo maimbau basipaik jo bana ka mangkek sagalo nan tasabuik tadi. Iyo. Tapetang kato pulang jo urang ka mangkek ambo. Kan bana baitu? Iyo. Bakini ambo, malauik indak sakali kameh, mamancuang indak sakali pitih. Bajalan indak baiyo, bakato indak bamola. Istirahat nan ambo mintak, mupakaik nan ambo cari. Sipaik mananti Kapalo Mudo sabanta. Lah sampai, Mak Datuak? Mananti, Kapalo Mudo. Maruponyo, Mak Datuak, malauik indak sakali kameh, mamancuang indak sakali pitih. Bajalan indak baiyo, bakato indak bamola. Istirahat nan Mak Datuak mintak, mupakaik nan ka ambo cari. Sipaik manunggu ambo sabanta. Kan bana baitu? Iyo, nah. Bakini di ambo, karandak lai buliah pintak lai ka balaku, insya Allah baluang, Mak Datuak. Lah sampai, Kapalo Mudo? Insya Allah, Mak Datuak. Maruponyo lai Kapalo Mudo, karandak lai ka buliah pintak lai ka balaku, insya Allah baluang dek Kapalo Mudo. Kan bana baitu? Iyo, bana. Bakini di ambo, dek karano lah baluang dek Kapalo Mudo, insya Allah bapayuan. Insya Allah baluang. Kapalo Mudo. Iyo, Mak Datuak. Buah nan ambo imbauan ka mangkek Kapalo Mudo, babelok-belok ikan nan dibuak, suruiknyo ka muaro juo. Babelok-belok kato sadang dibuak, suruiknyo ka wadah diri ambo juo. Tantang kato ka manjawab, parundiangan ka mamulang. Nan ambo imbau matarabi limo tadi tumbuah nan babijo, lai ka baa pulo lah dek Kapalo Mudo. Alah sampai, Mak Datuak? Mananti, Kapalo Mudo. Maruponyo, Mak Datuak, babelok-belok ikan di lubuak, suruiknyo ka muaro juo. Babelok-belok kato sadang dibuak, suruiknyo ka wadah diri Mak Datuak juo. Iyo, nah. Tantang kato ka manjawab, parundiangan ka mamulang. Dek Mak Datuak juo tarabik nan bapadi, tumbuah nan babijo. Lai ka baa pulo lah dek ambo, kan bana baitu? Iyo, bana. Bakini di ambo, basuo juo pituah nan tuo, umak naiak nan mulia. Malah ruponyo, dima tambilang tantak, di sinan tanah tasida. Dima batang taguliang, di sinan tilawan tumbuah. Dima bangkak, sinan malati. Sia yang bajanji, inyo yang manapek. Tempo dua tadi, Mak Datuak nan bajanji. Kini yang Mak Datuak pulo yang manapek. Di ambo, pucuak dicinto ulam pun tibo, sumua dikali aia datang. Tando lai ditapek pulang parundiangan ambo. Sakian dulu, Mak Datuak. Alah sampai, Kapalo Mudo? Insya Allah, Mak Datuak. Maruponyo dek Kapalo Mudo, basuo juo pituah nan tuo, umak naiak nan mulia. Malah ruponyo, dima tambilang nan tantak, di sinan tanah tasirah. Dima batang taguliang, di sinan tilawan tumbuah. Dima bangkak, di sinan malati. Sia nan bajanji, inyo nan manapek. Tempo dek tadi, ambo nan bajanji, kini ambo pulo nan manapek. Dek Kapalo Mudo, pucuak dicinto ulam pun tibo, sumua dikali aia pun datang. Tando lai ka capek pulang parundiangan Kapalo Mudo. Kan bana baitu? Iyo, bana. Bakini di ambo, sabalun kato ka bajawab, parundiangan ka bapulangan, tumbuah sarupo nan barangko, adi dagiah badalih, kato dagiah bamisa, dimisakan kato ka mangkek urang mamudah. Tiok tuga, tiok cici, tiok kato, tiok jawab, taisi tiok liang asak andaknyo. Baa jikok tumbuah sapantun paneh jo kaluka, tantang nan tinggi iyolah ka paneh, tantang nan randah antahlah kok lah ka lawuangan. Aratinyo bana, kato tigo tajawab duo, kato duo tajawab ciek, ciek antah kok salah pulo. Iko nan dibana ka mangkek Kapalo Mudo. Lah sampai, Mak Datuak? Lah, Kapalo Mudo. Maruponyo dek Mak Datuak, sabalun kato bajawek, parundiangan ka bapulangan, tumbuah sarupo nan bak nangko. Adi dagiah badalih, kato dagiah bamisa. Apo bana lah misalnyo, baumpamo urang manuga. Tiok tuga, tiok cici, tiok kato, tiok jawek. Tuga tasak cici tigo. Taisi tiok liang asak andaknyo. Yo, baa jikok tumbuah sapantun paneh jo kaluka. Kok nan tinggi iyolah ka panehnyo, tantang nan randah antah kok ka lawuannyo. Aratinyo bana, kato tigo tajawek duo, kato duo tajawek ciek. Ciek antahlah salah pulo. Ko nan ka dipulang bana ka mangkek ambo. Kan bana baitu? Iyo. Baa kini di ambo, basuo juo pituah nan tuo manaik ilang-ilang. Malah ruponyo, silantiak pisau silawik ka galah batali tabuang. Cilodang ambiakkan iru. Satitiak dek Mak Datuak ambo jadikan lauik, sakapa dek Mak Datuak ambo jadikan gunuang. Sanangkanlah ati Mak Datuak tantang itu. Alah sampai ka Kapalo Mudo? Insya Allah, Mak Datuak. Maruponyo dek Kapalo Mudo, silantiak pisau silawik ka galah batali tabuang, cilodang ambiakkan iru. Satitiak di ambo Kapalo Mudo jadikan lauik, sakapa di ambo Kapalo Mudo jadikan gunuang. Sanangkanlah ati ambo tantang itu. Kan bana baitu? Iyo, bana. Baa kini di ambo, Mudo, dicabuik sipala di tapi aia, ureknyo nilai ka tapian, disabuik awa buliah nak dapek atinyo, buliah nak sanang dalam pikiran. Apo bana nan manjadi awanyo? Manuruik pasan nan biaso, takalo kito barundiang di adapan niniak jo mamak, tantu babawaan taratik jo majilih, bapiti balelo jo damai. Malah ruponyo, diuncamkan di lutuik nan duo, disusun jari nan 10, dikakuakan kapalo nan satu, diangkek tangan dilewatkan dengan sambah, dihimpunkan dengan kato taratik sambah di mamak. Tantang taratik jo majilih lai samo lupo pakai, tantang sambah di anjuang tinggi jo bagadang, cuma nan Kapalo Mudo mintak rila jo maaf, tantang tangan nan baangkek, jari nan basusun. Limo maso kito bawa. Kini mukasuik sajo nan ka sampai. Karandak buliah pintak balaku, kan bana baitu? Iyo, bana. Baa kini di ambo, alah bacari bulek nan sagolek, picak nan salayang, kok bulek lah dapek digolekan, kok picak lah buliah dilayangkan. Tantang karandak Kapalo Mudo, batambilang bapangali di apak urang Batusangka, dibari bawah di baulu, baa nan datang cuntuang pulo nan mananti. Kito golekan ka nan datang, kito pulangan ka nan jauah. Alah bagiah karandak Kapalo Mudo. Alah sampai, Mak Datuak? Mananti, Mudo. Marupo dek Mak Datuak, alah bacari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lah dapek digolekan, kok picak lah dapek dilayangkan. Tantang karandak ambo, batambilang bapangali di apak urang Batusangka, dibari bawah jo baulu. Baa nan datang baitu pulo nan mananti. Kito golekan ka nan datang, kito pulang ka nan jauah. Alah bagiah karandak ambo, kan bana baitu? Iyo, bana. Baa kini di ambo, dek karano karandak alah buliah, pintak alah balaku, iyo sanang dalam ati, lah sajuak dalam pikiran. Tantang pihak sambah, ibaraik bajalan dek baranti, bakato dek basudah. Antaro kito baduo, sarai baduo, sambah.